Қостанай автобус паркінде өрт шығып, 5 автобус жанып кетті. Төтенше жағдай қызметінің хабарынша, тілсіз жау бүгін түнде болған. Және зардап шеккендер жоқ. Автомобиль тұрағын түгел қойу түтін басқан. Соған қарамастан, өрт сөндірушілер жалының одан әрі таралуын болдырмады. Және 27 қалалық автобус пен бокс құрылымын оттан аман алып қалды. От шарпыған аумақтың көлемі 220 шаршы метр.